Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Toshiba Satellite'de 8528E bilgisayarınızın arızasını teşhis etmek için öncelikle doğru aletlere ihtiyacınız olacak. Bu aletler arasında bir tornavida seti, multimetre ve temizleme fırçası bulunuyor. Başlamadan önce çalışma alanınızı düzenlemek önemlidir. İşlemi kolaylaştıracaktır. Öncelikle, bilgisayarın alt kısmındaki vidaları sökmeye başlayın. Tornavida setinizdeki uygun boyutta bir tornavida kullanarak, her bir vida dikkatlice çıkarın. Vida sayısını ve konumunu not almak, montaj sırasında yardımcı olacaktır. Vidalar çıkarıldıktan sonra, alt kapağı nazikçe kaldırarak iç bileşenlere ulaşabilirsiniz. İçerisini temizlemek için, temizleme fırçası kullanarak tozları ve kirleri nazikçe temizleyin. Özellikle fan ve soğutma sisteminin etrafındaki alanı temizlemek, bilgisayarın performansını artırabilir. Eğer bilgisayarınızın soğutma sisteminin tıkalı olduğunu düşünüyorsanız, bu temizlik kritik önem taşıyor. Şimdi, anakarta ve diğer bileşenlere göz atalım. Multimetre ile anakart üzerindeki devre elemanlarını kontrol edin. Eğer bir bileşen arızalıysa, bilgisayar açılmayabilir veya beklenmedik hatalar verebilir. O aşamada, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonellerimiz size yardımcı olabilir. Arıza tespitini yaptıktan sonra, eğer onarıma karar verirseniz, gerekli yedek parçaları temin etmelisiniz. Bu parçaların kalitesi, bilgisayarınızın uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Onarım öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın, bu, bütçenizi planlamanıza yardımcı olacaktır. Tüm bu adımlar tamamlandığında, bilgisayarınızı tekrar bir araya getirin. Tüm vidaları sıkıca yerleştirin ve alt kapağı kapatın. Bilgisayarınızı açarak her şeyin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, telefon yok, seyahat yok konsepti ile profesyonel destek alabilirsiniz. Unutmayın, zor durumda kalmamak için ilk baştan doğru teşhisi koymak her zaman daha iyidir. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.